Nā, i hua ake tēnei raruraru mō te toki iti rawa o ngā kaiako reo Māori i tētahi kura i Te Waiariki i te rā nei. Hei tā te upoko o ngā akomanga rumaki reo i te kura tuatahi o Maungatapu, e whakamomori ana te rohe o Tauranga kia muia e ngā kaiako reo Māori auare ake. Hei tāna, e hiahia ana rātou kia māhorahora te reo ki ngā akomanga katoa, otirā ki ngā kura katoa puta i te rohe. Engari kāre e taea, nā te mea, kāre he kaiako. Nei rā a Rapaira Tāwhai. Ko te reo Māori e ngunguru nei. Engari ko te hiahia kia nui noa atu te reo Māori i tēnei kura. Mēnā ko tā tātou hiahia ki te whakaora anō i tō tātou reo, me whakauru ko ngā Nā Māhita e mōhio ana ki te kōrero Māori, ki te whakaako i wā tātou tamariki i roto i te reo, mā te reo. He kura auraki a Maungatapu, heoi, tērā tētahi wāhanga rumaki o te kura, he neke atu i te 500 tauira kei te kura nei, he hauwhā pea o ngā tauira kei te wāhanga rumaki. Ko te hiahia o te pou ārahi o te wāhanga o te pū whāriki kia hōrapa te reo ki te kura whānui, engari ka kore e tutuki ki te kore ngā kaiako reo Māori. Whakatenatena pea i wā tātou ake, ina i a tātou a Ngāi Māori, kia kaha te te kuhu ki ngā whare wānanga ki te ako, ki te haere ki te ako i ō rātou reo, kia puta mai ai ki te āwhina i wā tātou mokopuna. Tae atu hoki ki ngā kōhanga reo. Me te nui nā māhita ka kāre roa, ka Māori katoa nā tamariki. Koia te hiahia, tūmanako. Heoi, hei tāna kei te kaha tonu ngā kaiako katoa ki te ako i te reo, kia taea ai e rātou te whakauru ki ā rātou akoranga. I roto anō i tērā, kei te kaha ngā māhita Pākehā ki te ako haere i ētahi kupu, ētahi. Āe, rerena kōrero, kia taea ai e rātou te kōrero Māori, āe, ka kōrero Māorihia atu rātou, ka whakautu Māori mai rātou, nā reira, kei te kite au i tō rātou hīkaka ki te ako i tō tātou reo. He pae tawhiti kei te whāia kia tata. Rāpaera Tāwhai Te Karere.